Chúng ai chơi chỉ prạ chi mình chỉ prạ bạn phần này, cứ phía trán cứ chơi chỉ sạch prạ, sau muốn chơi chỉ mía, bạn chơi chỉ rọ bò chơi chỉ sâu coi chỉ đam bạn, bạn phần thế cá chơi pleo cá cái đấy mình chơi chỉ pleo cá cái đấy tàu vô là việt trâu miền lệ khăn đôi chi cá cầm nót, cá song tập lóp hay nâng miền thay chnul miền này thay miền cá prạ. บ่ខ្ចីពីស្ថាប័នហិរញ្ញវត្ថុឬក៏ធនាគារត្រូវបង់ការប្រាក់គេបាទលេងតុងទីនកាលណាយើងដេញទៅតុងទីននឹងងាប់មានន័យថាយើងត្រូវបង់គេពេញថ្លៃដែរបើហ្នឹងក៏ជាបំណុលដែរលេងតុងទីនបាទតុងទីនក៏ជាបំណុលដែរបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យយើងកាលណាយើងពីបំណុលគឺវាមានភាពទូលំទូលាយ ពីព្រោះបំណុលគឺចង់សម្ដៅទៅលើកាតព្វកិច្ចនៃការទទួលខុសត្រូវបាទបាទត្រូវសងត្រឡប់តាមកាលកំណត់ហើយមានថ្លៃសេវាឬក៏អត្រាការប្រាក់ជាក់ស្ដែងបាទបាទមួយទៀតយើងឃើញមានការបង់រំលោះជាផ្ទះជាដីអីជាដើមហ្នឹងជាប្រចាំខែប្រចាំខែអញ្ចឹងតើហ្នឹងហៅថាជាបំណុលដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទ តាមពិតទំហំនៃការមានបំណុលជាក់ស្ដែងជាមួយនឹងបុរីដែលគាត់បងរំលោះហ្នឹងក៏ច្រើនមែនតើបាទធៀបអាចថាច្រើនជាងបំណុលដែលគាត់ខ្ចីពីធនាគារទៀតផងពីព្រោះដែលហេតុថាគាត់ខ្ចីពីធនាគារលេខបានហ្នឹងហើយហើយខាងបុរីគឺគេអនុញ្ញាតឲ្យបងរំលោះដោយមិនមានលក្ខខណ្ឌស្មុគស្មាញគាត់ក៏អត់មានផ្លោះប្រចាំអីគាត់ក៏មានលំហូរសាច់ប្រាក់ខ្លះក៏គាត់ធ្វើការបងរំលោះទៅ បាទអបាទអញ្ចឹងការបង់រំលោះជាផ្ទះឬក៏ជាដីនៅក្នុងហ្នឹងអាចថាជាទ្រព្យផងហើយក៏ជាបំណុលនៅក្នុងហ្នឹងដែរដែលថាបំពេញកាតព្វកិច្ចទៅបង់លុយសងទៅម្ចាស់បុរីឬក៏ខ្លះបុរីខ្លះគេសហការមួយធនាគារ អញ្ចឹងបង់សល់គេលហូតអញ្ចឹងអានឹងជាបំណុលដែរបាទបាទជាប្រភេទបំណុលដែរអញ្ចឹងហើយដែលមែនតើទីទៀតយើងពិភាក្សាគ្នាថាធ្វើម៉េចដើម្បីកុំឲ្យដល់បំណុលវាន់កហ្នឹងបាទបាទអរគុណច្រើនបាទ បាទមួយទៀតមិញយើងយល់ហើយថាបំណុលហ្នឹងជាស្អីបាទបំណុលជាខ្ចីលុយខ្ចីអីគេហ្នឹងលេងតុងទីនធ្វើបង់ទៅវិញឬក៏បង់រំលោះផ្ទះបង់រំលោះដីហ្នឹងសុទ្ធតែជាបំណុលមួយទៀត យើងឈានទៅដល់ថាពាក្យបំណុលវាន់កពួកអ្នកខ្លះគឺថាអូអត់តាន់វាន់កជាបងបងបងទៅប៉ុន្តែអ្វីដែលធ្ងន់នៅក្នុងសង្កត់នៅក្នុងកម្មវិធីនេះពាក់ព័ន្ធបំណុលវាន់កអញ្ចឹងចង់ដឹងថាអ្វីទៅជាបំណុលវាន់កដំណាក់កាលណាដែលហៅថាជាបំណុលវាន់កបាទសូមជញ្ជួយលោកបកស្រាយបន្តបាទបាទបំណុលវាន់កចង់សម្ដៅទៅលើទំហំបំណុលដែលកូនបំណុលហ្នឹងគាត់ជួបផលលំបាកនៅក្នុងការសងត្រឡប់មកវិញ បាទបាទជារួមតាមបច្ចេកទេសនៅក្នុងការផ្ដល់កម្ចីពីសន្តិនិគមគ្រូក៏គ្រឹះស្ថានមីក្រូរ៉ៃវត្ថុហ្នឹងគេមិនអោយលើសពី56%នៃចំណូលរបស់គាត់ទេបាទបាទហើយអញ្ចឹងហើយដែលទៀមទីឲ្យគាត់មានភាពស្មោះត្រង់ហើយបើក៏អត់មានភាពស្មោះត្រង់គាត់ទៅយកកម្ចីពីប្រភពក្រៅផ្លូវការដោយមានស្គាល់សមត្ថភាពលទ្ធភាពខ្លួនឯងឬក៏ ទៅបងរំលោះផ្ទះបន្ថែមបាទហើយអញ្ចឹងហើយដែលធ្វើឲ្យអាចឈានទៅដល់បំណុលវាន់កមានន័យថាវាអាចលើសនឹងលទ្ធភាពសងរបស់គាត់ហ្នឹងបាទហើយអញ្ចឹងគាត់មានការលំបាកនៅក្នុងការសងត្រឡប់ប្រចាំខែបាទទាំងដើមទាំងការបាទហ្នឹងហៅថាជាបំណុលដែលឈានទៅដល់វាន់កហើយបើសិនជាលើស60%នៃប្រាក់ចំណូលអញ្ចឹងបាទអរគុណច្រើនបាទ បងប្អូនពីប្រវត្តិយើងប្រហែលជាយល់ច្បាស់ហើយមួយទៀតតកតងទៅនឹងករណីហ្នឹងដែរអ្នកខ្លះរហូតដល់យើងមានឃើញរត់ចោលរត់ចោលស្រុកកាពីខ្មែរយើងរត់ចោលស្រុកដោយសារបំណុលវាន់កមិនមានលទ្ធភាពសងទៅម្ចាស់ដើមមិនមានលទ្ធភាពសងទៅ
bộ ray rồi co ấy chúng ta hay mùi tiết dương khơi miền đá đôi chi thợ bọc không chặt lụt đầy lụt thli ấy chỉ đào nó song ta kể nó phải chỉ châu đó đậm nạc ca hai thập quan co đang đại hơi mình chẳng lúc bạn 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 ok mùi tiết dương cái lệ mở tờ thả ta nô na khá rồi co à chi vật cam bộc hệ na khá đã bơ chôm nâng bầm nồi quan co nâng cấp bù chỉ xét cứ dương bắt đầu từ lờ sát thành phim nghiệp về ba chế bòn nâng như vậy bạn xem chơi bạn tạm bất tới môn nâng chơi thả crom na bọc cồn na rồi co bọc hết ở chi vật cam na để bơ chôm nâng bầm nồi quan co nâng cấp bù dư mơ pi mù là hết nơi bầm nồi quan co cả bộ tu bây giờ dương mình toàn chiên đó đậm nạc ca miền bị bạt covid này mình đến tới bẩm nó còn có cả là một pi ca chạy tràn prop hút hơi tràn hu là tập hiệp song rồi một quát và rứ có ai một pi quát dược từ pra khó cù đầu bàn pra đồng bay xoay như rock prạ chấm tinh và cả na quát một bàn pra đồng bay xoay rock prạ chấm nánh nếu hỏi đại chi bảy nhà ha quạt tại mình miền lạt hiệp song tập lập từ bên nhà và thời ca mình xoay rốt prạ chấm nánh về ai miền mùa là hai tí thôm thôm mùa là hai tí muối cứ ca để quạt mình dùng pi paul bị bạ này ca pra cầm chay khó cô đáo nắng quạt giờ từ tinh xong rồi pra pra rư co giờ từ đào lì nhà in chân tới và chạy hư hạ và mùi tiết cứ ai mau pi cả lại để sạ bằng khom quạt và cả lại để sạ bằng khom một điều thà chơi prạ nó cứ chơi để xa miền sao mai cho cua xa miền chủng ngư rồi cua thân nặng chỉ đam và nên chỉ pành hà tại tàu sọc hợp hiệp hay cả lại nên cứ chỉ pành hà mỗi đại bởi dương mưa rồi bài ca sao chưa được có lo máu cứ thủng và tràn miền tràn miền miền phía rồi cua đại quạt miền pành hà sọc hợp hiệp nặng và tập lập một vinh suốt tha ta nấu pil tại chi và cam nạc là đại rui co bọc cua na đại ai bon co nên người ta chỉ tu tấu cứ nãy nãy cả đó đi trong ban chấm điểm bánh mình tại tàu mù hạt bánh mình tại tàu những quạt chơi về hù chấm nó bà tràn pi hù lạt tập hiệp bọc quạt hay chun cá pi để quạt chơi quạt hù mình đo hù lạt tập hiệp ấy phần nào không kia ní vừa để xả chi và cam bọc quạt nó mình đầm nào cả đôi pro cả đây cả lụa nó thề cho chấm nâu thời thề cho chấm chòng chóng cứ quạt ai những miền bảy nhà tại tôi chỉ mua được cả so này bạn ấy bởi tập lập mơ bọc cồn vĩnh cứ phía trán cứ nếu không sát than phía bản đấy còn ai bắt bằng càng nghiệt phơi thì họ tha nè để phơi cá nếu không bị say thì sẽ cho bạn còn bắt bằng càng nghiệt phơi đường sông rồi có bắt prạ thay mau bị say cắt đê bạn chỉ bị say phơi cắt đê nên cứ ta trao bàn phiêu càng nghiệt mua được dễ anh chẳng bạn bị cầm một co rọp mơ nè để tụt cá phiêu càng nghiệt năng nhóm mơ sát than là phía cá phiêu đấy cứ bà chạy cái tia chạy sáng chú mà khai bị khai bằng là ca Paul Papon nó khi em chưa chạy thả ai ôm mình lại về bà ở con tràn chân chia sọc màu vĩnh nẹ na cả đói mình thả chỉ vật cam mình thả nẹ bọc bình càng gì từ tù bạc khai rồi có nẹ miền chỉ vật cam lại cả đặc lưu sắc là tối sọt tay bà chôm thằng ọ bà sân chí quạt bàn bà thả bị ca nâng mình chom cầu đai khu ca rồi bà chùm nánh rồi có mùi tiết bà sân chỉ quạt bàn chùm này tràn từ lờ cả phía bà chùm hư rồi có cả lại tế xã bằng khom mùi chùm nuôn đã phơi quạt trở ta bà lùi nẹ thằng ọ nút sọt tay bà chôm nâng bánh hà bầm nol vọt cò bà nhiều cái nhà lối xây pyramid chỉ tiệt rập an bà trong đằng thà ta cua phơi mạch đằng bay chia viên ông pí bầm nòi vòn cò đôi đà lục việc mình bàn lực làm chỉ một đó bà thà ta không cái lại thế sạ chủng ngừ covid đậm bùn ý dương mưa khơi tha vì ai miền paul vì chỉ miền rưỡi co paul là vì chỉ miền giang mà chỉ biết xét dương mưa từ stop bằng phổ chia bọt dương miền nhà miền thôn thiên tây nè miền thôn thiên một chung rồi có đẹp miền thôn thiên tràn không còn lại để sẵn năng mình đủ à tin cho Paul và giao riêng luôn dạng mạch đảm bảo tụt tụt tên năng bệnh hà chống dịch covid đậm bố được có đẹp xa lùm nâng sẽ được cách lùa xa chỉ đang được có Paul chống nhanh nơi ở các cao tiền nó bà xâm chơi bạn bà sổ bỏ côn tệ tôn nâng sạch thân là phía bệnh bài cho bọn đấy cứ bởi dương bị nét mơ sạch hiệp trẻ sáng cứ tha cùng bị bắt miền tràn bà miền ca bị chôm tràn vì bệnh nhà covid này cứ nẹt
miền thôn thiên tịch rồi có thôn thiên trà nó miền tự tu côn bị bật được kia và đại sa chi và cam và quạt miền chấm nâu lại cho và hai bên nẹt với ca một chấm nâu cứ quạt ai bật bong chấm nâu thêm tiền và hai bên nẹt vừa chi và cam nâng cầm bông tại chùa bà tè bánh trà ấn để đồn chùm mùa nâng cả thật lại cho nên chấm nâu nâng hơi quạt trời trô trung chấm nai bọt bạc ca chi và chăm và quạt và chẳng chỉ cần một chút nốt có mình miền lạt phía trô trung chùm này nó hãy có chỉ chăn tẹo bọc quát quát mình trong khát dũ quát ai xung ra chất bật phía và thấy bài nhà này ai thua miền phòng bạc bỏ cho ra to tiết cả nè quát xung ra chất bật phía cứ cầm một cô rồi có bọc lực quát nó bật bóng càng nhịp phía và chẳng việc bạc bỏ sẽ được cây xung cúm càng đài tự lùm tự lý to tiết và đầu lại chạy tôi chỉ mỗi nâng cung xung bát thay chỉ ở cá này nhà đầm miền lạt phía mà chút nốt nâng cứ ra mình chỉ thôn đồng ấy bảo mạng đại tế đời xa nông sát thàn ở phía bạp này cứ ca trô trung bọt bạc ca đồng bây thưa ở chì và cam bằng to đồng nào đồng mục nó cót cổ trâu chùm này đấy bà chẳng bằng con tha bởi xa nà sát thàn ở phía bên chập đàm thu sơ bơi mà vĩnh cứ quát bà hay chìa bắt bóng khu vực trên khá là nông tìm xá hay quát ai bà hay chìa ai chập bàn ở tệ địa chôn đại miên chất mò phép cái đấy nó bán cho ra là tệ chuẩn là miền phép cái đấy thiếp bán cho ra và thay có miền ca của rút sở lãnh đi bọc lực bọc quát đại quát khách khám phương ca đai đời xa đâu có đông kìa lũng bá quát nâu chỉ mùi bọc lực bọc quát và thay không nên ní không niêm chi mà trả chi với cám cư dân thử kịch ở bên trang này trẻ tông bà nhà đi rừng lùi cả rừng phòng chùm đánh vì chỉ rừng mua đại dân thử kết có bọn tái viêm anh chị cả ta mua để đặt khát để dân thử tại dô mò xâm ra chất tê bì pro ca xâm ra chất bật phía chi với cám mỗi cư viêm anh phòng bạc bò chả ơn bà đời lại nâu cao bì chi với cám tư tớ cư đâu có nông vì sai ở trò nạ trọp ấy nâng cư vì ai lê chi mục sở nhà chi côn xâm bát xâm nhập nạ vinh dục mà chấm nuốt mà con tái có mình toàn từ lùm từ lìa đây để xa bởi dương bị nứt mớ sát than ở phía cứ kia bắt đầu ở cả bàn mình bán cứ sát than phía cứ ở sài từ lê cả chay top rồi bỏ vì sài rồi mà thâu và để xa mình nuốt trong ó rồi có từ là trong ó hết phía tràn hết cứ từ tour bàn cầm cháy pi vì sài rồi mà thâu pi từ này kia đồng bay mò vinh dục và đánh chứng bà sân là nếu không vì say hình ảnh thôi đi miền ca bằng tôn e giả bót bằng thu bằng thôi lạc khăn của ca song ăn ở nhà đòi xong tại ca prạ sân prạ đam tục đặt đá anh chẳng nè để quạt miền tu bây thảo vì miền bà nhà ha miền bị bắt trâu lụa lại lòng ấy nếu có thu bao tam đằng đài trâu bán kê bằng thu bằng thôi lạc khăn và chẳng viên mình miền ca là anh chia trở lại cho lấy thôn thì bạn bà ở con trang đi dừng mở khởi thầm miền lạc là nặng vì chúng mình khá với mình khá bằng ta với mình nó mình tràn thế với chúng mình nó được có con vị bạn nó cứ thôn thông ở chiếc chung phù bần cục thì mình thân nẹ miền là chỉ vật cam khá tôi nẹ miền bạc chúng nó tách được có nẹ để mình là tập hiệp miền thông thiên nó phù hôn kể bà châu đó xâm nua còn lực xâm khăn nó không cảm thi này tầm đó bà đôi đại lục bàn lực là chẳng cứ cục này rong nó phò ba phò bà tu tách rồi có tràn mùi vinh tiết dương mơ khinh thao bà chìa bà rọt đài mình bà chìm nô càng thật tiếp rồi có ạ chì vực cam đài tử tù bàn bà chìm nô càng thật tiếp nữa nẹ nó cứ chỉ nẹ đài bà chôm một càng thật của đá từ nâng bộng nô vòn cò bà đôi chân là ta mình cũng lưu rồi có vị thi xác nà đài à chui ở bóng bồn bà chìa bà rọt đã cầm bông tài rong nó phò ba phò bị chúng người covid đậm buồn đã trải chậm nổ từ tuổi bạn cần tài tiệp nữa cùng ao quật lệ từ khung bẩm nồi vòn cỏ ta cứ thôi chẳng mạnh bạc sung chơi bà tạ tôn nâng sủng nuôi nấy tam bất tới việc tạ tôn nâng mù lợt than hay nâng area bắt robot nẹp prà prà bẩm nồi tăng bị đam tí muôn peeled để dùng miền bị bắt covid này bà miền này than nẹp khá tụi mình toàn miền bị bắt covid phong còn miền bẩm nồi vòn cỏ bắt hơi bà đời xa đi trong ban đi bộ tập tôn chủ môi nâng cao chạy tràn bộc phục chạy tràn hồ lạt đập hiệp rồi có prà khó cù đau ấy chỉ đam năng và bản tai nông cạn lạt đi sẵn này
cái lát sát để dương cổng phong đã phải chôm đâu sát thàn ở phía bị bắt COVID đó bẩm buồn đấy cứ ra chẳng rương ấy cứ bị miền rồi hai dương ban chạy kia rồi hai dương cổng phong tại phương ca rưu co cổng phong tại bạc cộp rồi bỏ chi và cam hai dương tự tuôn phòl rộng phòl bạc bòl chẳng phương mách đồng bay chi phát bì bẩm nọt bọn con đi và mẹn tên đồng nạc cao này cứ chi đồng nạc cao để dương mà nẹ nó riêng sâu hơi bị giặt bị dây mình đến cứ ở quay để cắt và thôi mình chụp này bán cứ trời tại công trại và đôi khi họ tha chụp này đa lên và tàu holiday rồi có chụp này tinh xong rồi ạ nhưng mà bị chụp này cứ chọn để dây tha cả tinh xong rồi ạ đây vì mình toàn chạm bạch và đôi khi tinh một tổ tham ai rồi có tu sắp trên sợi tham ai mau và rồi có trâu từ tinh bong luôn tinh tia hay thay một tia đến chỗ tia hot này và nếu không nó sẵn ra là phía bên này cua tại rung chạm sân miền prak cứ dương tốc chỉ prak bầm rong nằm bay đọt toàn đọt bầm non sân và bị pro dương trâu ơi ăn phía từ lư cả tập cách để dương bán chạy kim một và cũng ơi dương chơi tại phần to prak luôn nơi tam tụm lọ bò dương đói bấm click nữa cả tập cách để dương bán cho học cách sau này giá chừng mỗi nên sát tháp ban micro ran thôi được gọi tình kia để dương tạo xong cái bình và hai nên cứ chia chừng mất mối để dương thử bằng cá đồng bấy cùng ao dưới thạch nông bị bắt bấm non con năng và hai chừng mất bằng cá tim mũi tim nên chia chừng mất bằng cá tim mũi mình nên ra cắt thôi chừng này để mình chạm bạch chừng mất bằng cá tim pí cứ tạo bị nứt mơ thà tá nếu không đẹp bao nhiêu rồi có trộm sầm bát đại dương miền này, bờ sân đại dương chụp bị bắt khăng mệt tên, ta dương ai nâng miền vị thi xa, bên dưới chấm cứ tha trộm sầm bát na đại dương ai lũ ban lối vô tờ song kì, bạn chấm nách nấy cứ tha nhắm trong ao dương chia cùng nách môi đại dương hiền a cắt, cùng ao dương cho bầm nô hơi dương miền rồi tuôn thải chi, rồi có dương nâng miền sầm bẹt tụm nước prá, bên trái dương tôi chỉ to su tôi chỉ song song ba tờ kê ba song tờ ca tờ kê rồi co mình song là tiết bạn song mà kê phải gì anh nhớ là tiền hết á bạn hay giờ nên vị trí ca khát bong bạn hay làm mỗi việc khôi đừng kê cho mỗi những tiết đồng chụp mỗi những ca song dư đi bởi Nerosi mình tên rất bao nhiêu trăm cứ tự để xa kê cho mỗi nó credit nó sầm khát nó đầm bay dương cùng đi từ một tiết bởi sau này dương miên kê cho mỗi lõ nó pê dương miên bị bắt ấy cả nó sẽ được cách đầm đá ca một bên lõ vì chỉ ở cát mây và thay một tiết nó không ca bị tồn và bị ca chập giờ chỉ với cam cả là thùng và chấm nói mỗi tiết cầu bị ca bằng ca đòi dương bị nứt mưa trọ sầm bắt đòi dương ai lụ bán miền này ra dương nói thử lẹp bong này bà lẹp bong chấm nói mỗi tiết đó cứ dương pa ro pa pon sầm nhanh sầm bắt ở phía hàng cầu bờ dương và tuy họ ta dương ai chịu chơi chỉ mỗi đang bom phun sạch nhiệt rồi còn mất phe tha không cạn này để khi ông miền ca làm ba song kê từ ngày cả mốc này ta khi ông ai chọn một kia chơi cái sân hay nhầm chun thì ca prạ chơi một chơi pí ta miền prạ khla tê rồi có ấy chẳng nhưng mình toàn chụp bị bắt đó phần nữa phần tay mình nữa cứ ta cái ta chuẩn nói đấy cái hà ta miền phía mũi cứ ta bằng ca chỉ muốn proactive và cả này dương ở chơi bằng ca chạm pành hà mà đo để mà đón dương ở miền lui bằng thay snu tia rồi có kia để dương chua phơi chỉ và cam bây giờ đó mà nó cứ tôi chụp pành hà này và hay rồi có bọc lực dương ở miền là tập hiệp bao prak hai bọc lực nó cần tại thôn người ở bị pro quạt tàu cá chay tàu cá chấm nai tàu cá cá run nở bị chấm thằng ai bạn bà ở con chàng chẳng miền bay chấm nói đài chia cả ta bị đọt sải bà lại đi miền bảy mật khang sai sơn đập ram rong chạm chưa rụp chỉ mà sum chụp bảy mật mà rụp sẵn bà chụp nếp xuống ba nếp xuống bóng ba chụp nếp xuống sum score chụp mua phong bằng bà ổn mà nếp xuống David David đó bà ở quần nó không pin như con nơi nào đã không pin bóng bà đã COVID lâu vậy nè bà ở quần cha David miên sầm nua ở vây rồi co chi mà tệ cho bao sầm chơi nhưng trong su bóng Obama thai nhưng miên cũng bật mùi điện thoại nhưng miên lui xe sầm mơn đồ là chứ bà còn tái nhưng trong xong là kia mũi và lại bà hai chị bà thầy mơn chiên tới 30 mơn. Bà.
ឧទាហរណ៍តែយើងមាន 400,000 ហើយប៉ុន្តែយើងចង់សង់អគារមួយដែលមានតម្លៃ 20 ឬ 300,000 អញ្ចឹងក្រៅពីហ្នឹងតើគួរយើងទៅរកពីគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុឬក៏ធនាគារដើម្បីយកមកបង្គ្រប់ក្នុងការសាងសង់ហ្នឹងមិនចាំបាច់ចាយលុយខ្លួនយើងអស់អញ្ចឹងណាបាទបាទថាយើងហ្គឡូបាទប្រជាជនវិញបាទអូបាទអត់ប្រហែលជាដាច់ទូរស័ព្ទបាទបើសិនជាមានអីនៅចង់ជជែកលោកអាចអញ្ជើញទូរស័ព្ទមកម្ដងទៀតអឺហ្គឡូបងអូបាទនៅឡើយទេដេវីតបាទអាចបន្តបាទបាទបាទបងខ្ញុំចង់សួរថាតើយើងគួរតែខ្ចីឬមួយក៏យើងយកលុយសុទ្ធយើងទៅសងបាទហើយបើសិនជាយើងខ្ចីតើវាអាចវាកំណើនមកកាន់តវ័នកឬមួយយ៉ាងម៉េចបាទអរគុណច្រើនមានអីទេចំនួនមួយទៀតសំណួរថាយើងចំណាយទៅថាកម្លោះពី 50% ឬក៏ដល់តើ 50% ហ្នឹងយើងសរុបលុយដែលយើងចំណូលទាំងអស់ឬមួយក៏សរុបតែយើងចំណាយមួយទេបាទបាទអរគុណច្រើនមាន2សំណួរហ្នឹងណាបងបងចង់សួរមួយកម្មវិធីឥឡូវមានរង្វាន់ឲ្យឥឡូវបងមានបាទមានតាវត្តគេដែរបងមានប៊ិចមានសភៅពី AMK ជារង្វាន់លើកទឹកចិត្តទេសម្រាប់ប្រិមិត្តដែរអាចថាចូលរួមអញ្ចឹងទៅយើងមានរង្វាន់លើកទឹកចិត្តมันមានអីជាធំដុំអីទេប៉ុន្តែអាចជារង្វាន់អនុស្សាវរីយ៍អញ្ចឹងណាបាទអធិស្ឋានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទៅបើកនៅវិទ្យុស្រីបងបាទមកវិទ្យុស្រីបាទពេលណាលោកចង់មកមានពេលអាចមកមកហើយក្នុងម៉ោងធ្វើការណាអាចទូរស័ព្ទឬក៏មកផ្ទាល់ទៅអាចសួររកកម្មវិធីនិជ្ជិតបកកាយអញ្ចឹងទៅក្រុមការងារនឹងប្រាប់ថាជួបខ្ញុំអញ្ចឹងណាបាទបងបាទអរគុណច្រើនបាទជំរាបលាដេវីតបាទបាទលាបាទអរគុណដេវីតមាន2សំណួរបាទតកតងទៅនឹងការចង់សាងសង់អគារអញ្ចឹងហើយគាត់ឧទាហរណ៍ថាមានលុយ400,000អញ្ចឹងចង់សាងសង់អគារដែលមានតម្លៃ20ឬក៏300,000អញ្ចឹងគួរតែរកដៃគូប្រគ្រប់ឬក៏ត្រូវខ្ចីគេមកប្រគ្រប់ហើយបើសិនជារោអញ្ចឹងវាអាចឈានទៅដល់បញ្ហាបំណុលដែលមានគុណវិបត្តិវិញឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរសំជើញបាទបាទសូមអរគុណតកតងនឹងសំណួរនេះតាមពិតសំណួរនេះវាអត់សូវស៊ីគ្នាជាមួយប្រធានបទដែលយើងជជែកគ្នាបាទសំណួរនេះគឺវាមានលក្ខណៈបច្ចេកទេសរបស់វាក្នុងការតកតងជាមួយនឹងការសម្រេចចិត្តក្នុងការវិនិយោគតើតើយើងប្រើប្រភពទុនឬប្រើទុនយ៉ាងម៉េចឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់បាទអានេះគឺតកតងជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌជាក់ស្ដែងរបស់ David ផ្ទាល់បាទហើយនឹងការវិនិយោគរបស់ David បើសិនថាការវិនិយោគនឹងឧទាហរណ៍ថាវាមាន2លក្ខខណ្ឌទី1បើយើងសង់អគារហ្នឹងយកទៅជួលទៅបានប្រាក់ចំណូលច្រើនហ៊ូសពីការប្រាក់ដែលយើងអាចចំណាយលើការប្រាក់ខ្ចីគេបានបាទអាហ្នឹងយើងគួរខ្ចីបាទហើយអាហ្នឹងលក្ខខណ្ឌទី1ប៉ុន្តែយើងត្រូវមើលលក្ខខណ្ឌទី2ទៀតថាតើបើសិនថាយើងខ្ចីគេទាំងស្រុងនោះសំទុខ្ចីខ្លះហ្នឹងហើយយើងដកដើមទុនមួយផ្នែកដែលមិនយកដើមទុនយើងទាំងស្រុងយកទៅប្រើហ្នឹងតើលុយហ្នឹងយើងយកទៅប្រើអីបានផលចំណេញអីបាទបាទបើបានផលចំណេញតិចឬក៏ទុកចោលអាហ្នឹងគឺយកមកទុនខ្លួនឯងយកមកស្រុងទាំងស្រុងល្អជាងបាទបាទអញ្ចឹងវាមានលក្ខខណ្ឌច្រើនហើយវាអាស្រ័យលើស្ថានភាពជាក់ស្ដែងរបស់ David ហ្នឹងឯងហើយអញ្ចឹងហើយដែលវាតាក់ទងនៅក្នុងបច្ចេកទេសវិនិយោគគេហៅថាការគ្រប់គ្រងផលបាត់យើងមានទ្រព្យសរុបរបស់យើងនឹងតើវាមានអីខ្លះហើយយើងអាចចាត់ចែងវិនិយោគជាជំរើសអីខ្លះដើម្បីបានផលចំណេញអាហ្នឹងបើនិយាយនៃអ្នកដែលនៅក្នុងវិស័យអភិវឌ្ឍគេហៅថាសិក្សាពី cost and benefit ពីចំណាយហើយនឹងផលចំណេញតើតើធ្វើមួយណាចំណេញជាងបាទហើយសំណួរសួរមកហ្នឹងគឺខ្វះសមត្ថកម្មបាទមានន័យថាគាត់ឲ្យសមត្ថកម្មដែរប៉ុន្តែវានៅខ្វះច្រើនហើយរឿងហ្នឹងរឿងត្រូវការវិភាគច្រើនបាទខ្ញុំគ្រាន់តែជូនជាគំនិតអញ្ចឹងបាទបាទអរគុណច្រើនមួយទៀតលោកចង់ដឹងអំពីថាបើសិនជាការចំណាយនឹងវាលើស 50% តើលោកលើកឡើងពីខាងដើមថាវាអាច
tên chỉ bồng nồi vòn cò nắng lục tròn ở lục chui bị chạm bị thay mà cần chế bàn dây một pi thà này bạ chấm nấu rồi có giang mạch bạc bạc dương khi nhung xong mặt chia sẻ đấy nhung bảo bịa chấm nấu đấy cứ như thế thì tam bất tế môn bắt đầu cầm cháy cứ khang Christian micro rồi thôi tại đây phơi cà bị pi âm pi chấm nấu nâng lạt ở pi xong bao dương bạc chẳng kể sắc xa pi chấm nấu lấy cái sắc xa pi chấm này bị chấm khai bao dương để tôi nên chấm này chấm cru xa mà hộp à ha côn riên xong bấm nó xin tiền đấy, cứ ta bộ châu khne máu, khơi chấm nôn và man, bạn hay chấm nấu lót đỏ chấm nôn và man đó khơi chấm nôn muối để sol pi chấm này, bạn chấm nấu để sol pi chấm này nắng hơi, để bạn kia ơi sol nó mình ơi lưỡi pi hào sấp rồi đi, này prạ để nấu sol luôn, bạn để mình men chấm nấu đỏ đi, đi ta prạ khay dùng pram rồi. Dương chấm này chai viên nông cua sao pi rồi đó lá chứ là sao bảy rồi cứ kể ơi tại học sao pi rồi này bảy rồi thì bà mình ơi học sao pi rồi này pram rồi đó lá thì bà thôi cả ơi ní cứ kí chữ cả bằng cả thì bằng cá thò mà đá cả kẹ được nia chấm này thà khơi pi rồi nên chuôn cá vì chia cả kẹ nia mua đá qua chợ lo ủa thì họ thà chai đòn ấy ắt ban đã chỗ nó không cả chai để tôi chỉ muốn nên seva sọc khà bị bát phần khè nắng cồn có đại khốn do tập chia ba đó hà sập đô la tiền thì họ nè bạn chẳng hết đây kia thầu ca pia lại nâng bạn mình ở chay rồi hốt đòn mùi rồi phía rồi này prạ để nâu sọt và chạm khè thì bạn chẳng kia tục chợ lo chẳng là bay ca pia dương đây chẳng hết để tìm tia nó về để dương chay prạ pia từ này kia rồi có Christian micro lại mình thốt người ta dương trong miền phía smart strong dương prạ pia pòn ở miền bật bà vì bố kia bị phía nó cứ đồng bay cùng áo dưỡng châu lúc nó ạ màu con nâng bà cả này dương mình thiếp một trón dương lẹ bằng bò đồng miến cứ thưa ai nẹ đời bị phía nó còn bị phía trâu đi bà đưa dương tàu bệt chứ ngay dương ạ bà bìa ca ra rụt chạy xa đánh còn phê rụt có xoan bị chạy ấy để mình trấu ai vay thân nắm với khóa bà đây bà đến nơi kia để tôi chỉ muốn nâng ca để tôi bàn cùng chạy nâng bà bà chẳng cái lệnh của Vinh bà hai chị miền bóng không bị chịu bọt dương mà chúm nuốn nếu bê đá tự rô ăn tiền bì ai cái chốn kẹo xu nôm chán này mà dương chọn chay bật ná kẹo ai bật nắng hay xong khánh hiên bóng khá bà ọt bần tác bà tư Christian micro hà ranh và thô được gọi tình yêu kia kì tài như thế sắc xà chẳng bàn bị chịu bọt dương mà chúm nuốn lực lang thang tự chay tình yêu kia được gọi Christian micro hà ranh và thô nhẹ nháy á sắc xà ấy chở nó thầm hòm bàn lưu chay bần tác vì chì ca bóng ca muối cầm áo dương chì nhẹ chạy gì cũng nói là thẹn không bầm nói bọn cò mùi tiết bà sân chìa Christian micro hay là những thổ khăn mà chùm luôn mình ban sắc xa ở lùm ất rồi có đăng bò miền chạy xa đây trong Pistan phép rồi bọc côn bầm nói mình này thân nhẹ từ chạy nắng vì à chìa ca rùm chùm này mùi thơ ở bà chìa bọt rồi có côn mà nó khai thì chìa bầm nói bọn cò chẳng mẹn thế rồi có dạng mạch bạc bạc chìa ca trăm thâu nà cả lại nế cứ ta tìm tì được trong bàn chùm hiệp chẳng tì mùi cứ phép xa mọt trăng bì bồn bồn bà chìa bọt nó không ca bà đọt bọt miễn tì bì cứ tìm tì ôi môn trái ăn tiên để chọt phương ca nâng miễn cọm xa lạ thô bà chìa chì vẹ bạc ta có công miền này thay vì phía phải từ lớp bọn miền bất hay miền phía chạy với nó cao bộ bọn miền mình còn để sắp đập tệ để chôn rai rạp hóa dương chư quạt đại tế rừng bọn miền khác vì ọt bật tế tìa quạt thật phư sái quạt bàn tình là phó lợi tìa thà bàn bà mùi tàu bà mùi tàu nó sọc dương cư bà bạc nâng từ tù dốc nè bàn chẳng dương bình đất mơ sẽ thàn là phía chạy sắp đánh đàn nâu khôn ông đồng bọn nâng kia bàn tình phó bật mình bàn bàn bà cái này nó cứ dương mình trâm tại sắp đạp tế mình trâm tại lưu trong kê tế cứ trâu chạy bị phía bà ta tình ở đây nó bỏ ra miền nó bị ai trâm trâu đài được tì bà nó cứ tôi đã dương miền cọng xa là thôi chứ chứ vẹt miền phía chạy với rồi viên với nó cũng cao về đồng lại nó hay bục xong chỉ mỗi nâng lẹ khăn xem tiết vì sở tháp ban hay ra những thuộc luôn ai nếu có đại dùng biết ơi bọc lấp chế tập bình chênh tương lăng phía đài thỏa mà đá khả chỉ bọc lấp xì bạc khai kế cả nà miên phèn ca bình chênh tương nâng chán hay tìm xa bà cuộc bình chênh đồng bác chọn mình chọn bê khá hình chọn đây trong chương tích cứ bình đất chén bà bình đất chén mình đây thao bà chẳng mình đây thao bà thu thu bà thu bà thu lệ khăn rồi có bò đồng miên khá khơi phương khơi đấy bà nó vì ai chỉ bà nhà ai bà nhà nó vì tôi chỉ bà nhà thằng ốc này bà ờ bà ốc quân bà như cái nhà lúc xây dựng tiệm bà
và về liền thì cam vị thi cần để kiện một đó thì mình chọc khi mình xâm nua xâm khăn trong coi mùi tiền đá chung từ lúc này chú đồng bày bóng phư chung bởi mật do từ kết bị chà nà thì mùi chọn đằng thả tá từ phương giống mách đồng bày rẽ xa chùm nô và rư co từ tu ban chùm nô đã ai rẽ xa lùm nâng xe tự cạnh thông cửu xa ban mà nhưng lực làng hay ông bì vị thi xa bóng ca cầm ai chọc bóng nô bằng tay mùi tiết đồng bày rẽ xa lùm nâng xe tự cạnh cửu xa bùa lần mình nặng bắt bóng ca nghe mình ấy nó có tràn hay chi vừa cam bật phi rồi có a rồi có lụ mình sợ đánh nó có tràn này chân ta mình bị thi xã ấy đồng bày cũng ở việc lẽ từ nó bạn và tam phật tới nó không sợ than là phía bài này vị thi xã cứ miền mình tràn phần mà đây bị pro bị bật này bị chỉ bị bật rùm và hay chỉ bị bật sạc còn bản đầu plau cho bà mấy khi chờ đợi vật như đợi vật thiên là xã nên cứ dùng vào bạn này việc cào khuôn dương bài và còn tái bậc bậc dương vì nước mưa sầm rạp nhẹ để quạt phơi ca vô prạc hai với người ta quạt ở miền phía chlad với mình thật là sạt than ở phía này cứ phía chlad với trong thà về chưa bọc lật thỏa mà đá nó cầm hôn và sau này khi trâu cắt bật thôi chuẩn hôn bọc lật thì họ bà ai bởi dương chịu bọc lật là ó cứ kìm như cắt dương đi bà tránh dương nó miên bạc khai là đai khi tục dương là đai còn tay bọc lật đầm sau là ó tâm môn kì bà tránh tì mối cứ dương khát khăn phương ca nó không sợ than phía bạp ni bà miền này ta ở kì mưa khuyên bì đầm lại với dương bì ca chô rùm chùm này ở cầm hôn kì nâng bàn phòng chùm này bà nên cứ dương ái cho miền Atra này ca để xa ban ca nghĩa nên riêng phù đài bà thay cho nói mối tiết nè để bắt bong ca nghĩa hơi vì pro về class dương bà này dễ đái đời xa được nâu ở tài lên chấn cứ kịp bắt trong sông bà nâu rung chạ cắt đến nó cứ chua ca nghĩa bộc lực ca mà có nó trong sông đài bà chấn không sạch hàn phía bà này cứ quạt trâu bị nứt mơ từ lơ chủng rước tí pi là ta quạt ách phơi bàn bà ai phơi bàn thiệt bà trong bộ miền địa đặt thôn thiên này khang đầy thli quạt ai đặt phơi sài chấm ca vinh đảm đo rồi còn chấm sạt đấy vì chia ca châu rùm chấm này chúng ca bị quạt sẽ được cách phòng đấy co chia ca thường mấy giờ chi phía bọc quạt nó ai bàn tụt tụt kha mình được sóng bàn kha bà hơi rồi có từ rock một cái bộ sinh bà từ mờ rồi một cái bộ sinh chấm này cho ai mà trả chi với cả mấy phía cho đó cứ chia giếm đô cho được xa và đồng bay phương mấy ơi chỉ với cảm ơn ai tầm là ca từ múc cùng ơi miên ca ở thật lạng phê và thì họ chỉ với cảm khắp thuộc đi xa lá riêng chứng thuộc bị online offline cho online như thế và đồng bay thương mấy cùng ơi xa lá thử bị cho múc bắt phía và con bà dương khơi mà dạy trong cao ní np đem miên bị bạt này lụ này ấy chỉ đam đòi to lắm Achievacam online những đôi chi pop pop rồi còn đi chấm ra chương một lục mở khơi dạng đôi mình đã chi chấm nói vitamin được không ok bài này bà tam bữa tới cứ chi nên này cả thay mũi vi si chỉ mũi nâng cả bị bọt bọt sủng cung phong đài môn đường pe miền covid này cứ cả vừa bắt đầu bắt cả lụa tam online rồi còn seva tu tọt đây đã tồn chiếm tam phải chạy chậm chiến đấy chun điện bà chun này đang cứ về miền cả là rồi hơi bà ai chấn cả là rồi hơi nếu có đông bị say online này cứ ta đừng tâm đừng covid nó cứ phơi cần để run tràn oi sai online như miền ca thì chúng ta được một tiền và còn tái cái này nó cứ khang rót hà bị bá miền cho bắp miền để lo về hái hay tìm tì oi miền ca ăn vọt nó cứ bàn chọc chuốn hay mà dạng với tiết vị trí ca prod bắt bài thay chỉ ca ăn vọt bài thay để thay sự nghiệp chưa prod tu tới hay thay sự nghiệp nè đại quát bọc cọp bọ tu tiên nó không bị say online nè chẳng về tiền thì ở miền ca du đăng bị cầm sạt lở thò bị chia chỉ vé đập bay phơi giờ nãy ơi về miền tùng nóc chất trẻ trâu chỉ muốn đường bị say nè bạn